Umwigisha aragutwenza ashitse mu ishure, mugatwenga mwese, mukaryoherwa, mugatwenga, yoba ari umwigisha yigisha ikigo kiye? Umwigisha wanje arabica bigacika n'ukuri iyo turiko turiga. Tunezerwa, usanga turiko turaronka n'umwimbu mwiza kubera ko ashishamo tukatwenga, tukagira gute, akatwigisha nyene. Usanga ko biraryoha, ari ibintu. Akajambo kamwe yavuze mugatwenga. Akajambo kamwe yatubwiye ati iyo turyamye mw'ijoro hari igihe turota ibintu. Iyo turose ibintu, nk'akarorero ashobora kuba kurota uriko urasoba, ugasanga wisovyeko. Wumva rero ako n'agakuru katwengeje karyoshe. Félicitations kuba warabaye uwa mbere. Murakoze cane kandi ndabashimiye ku kano ke mumpaye. Ndababwira yuko ntazohengeshanya, nzobandanya niga kwa kundi nyene, mbandanye kuba uwa mbere, kandi ndizera ko no mu gisata ntazogera ndabamaramaza. Africa, dukundane Africa, dukundane Africa. Reka tubaramutse tuvuga ati bwake canke mwiriwe, bivanye naho muherereye canke n'amasaha muriko mukurikiranira ko ino munesha kure. Tujuru ni KP1, urukundo mu bantu, imbuto itewe niyo imera. Ahantu vuga ati turi muri province Gitega, commune ni Gitega. Ahantu vuga turi muri quartier ni Karera ya kabiri, sinzi ya gatatu, ariko turi ku ishure bita Saint Zito. Murabona turi kumwe n'umukobwa ngaha ameze neza w'umunyeshure. Kubw'ivyo tugomba tuganire, hanyuma mwumvirize idonido y'ikiganiro cacu. Tubahaye ikaze, reka tumuramutse abidondore. Turabahaye ikaze. Murakoze cane. Yego, ku mazina yanje nitwa Irankunda Marie Grace, nkaba nsanzwe ndi umunyeshuri ngaha kuri Lycée Saint Kizito, nkaba ngiye mu mwaka wa nyuma, nkaba nkurikirana igisata c'indimi, mu gifaransa benshi bamenyereye igisata ca langue. Yego. Twatoye muri benshi mwigana, twatoye wewe kugira ngo tuganire. Wewe ubaza ko twagutoye kubera iki? Bo igituma mwantoye kugira ngo tuganire nuko nashoboye gutahukana ikibanza ca mbere, nivyo nibaza ko ariko vyagenze. Yego. Urakoze cyane, arakivuze neza, nuko nyene nuko yatahukanye ikibanza ca mbere. Mbega wewe nibwo bwa mbere wari ubaye uwa mbere kuva utanguye amashuri? Oya, ese ubwo bwari ubwa mbere, kuko ndibuka ko na septième, huitième naraba uwa mbere, ariko neuvième vyaranse, na 11e, ariko 12e ndasubira kuba uwa mbere. Yego, nuko vyagenze. Mbe primaire waba waraba uwa mbere cane? Oya, sinaba uwa mbere, ariko sinarenga mu 10. Yego. Kugira ngo ube uwa mbere, ikintu umunsi utangura kuvuga ati ngo mbaye uwa mbere, vyaje gute? Wiyumvisemo gute? Courage wagize kugira uvuge ati ntegerezwa kuba uwa mbere, vyakujemo gute we mu bwenge? Ubwa mbere, nk'uko bisanzwe, nari ni mushasha kuri ino shure, ntari nkiza kubyigaho, hanyuma ndumviriza kuri ngene abayobozi batubwiye tutanga uyu mwaka ati tugire umwete wo kwiga, dukurikirana abigisha. Nanje nce ndabishingiraho, turi kuyiga nkakurikira abigisha, nkumva ivyo bambwira, ico ntashoboye kumva ko bacigisha nkabasubizamwo, kandi bakambwira, nkataha ibintu byose ndabizi. Hama nshitse muhira nkasubira nkabisubiramwo, kandi nkabandanya no muhira, nshitse no ngaho ma études nkayitabira, hama nkaguma niga, cisanga nisanga nawe wa mbere. Ubu uye vyoshika ukaba uwa nyuma, wo vyakira gute? Oya, ntivyo nakunda, ntivyokunda ko nawe wa nyuma ho. Asha, sinzi ingene vyogenda, asha n'Imana yoca impana. We uharanira gute kugira ntube uwa nyuma? We ubiharanira gute? Inguvu ushiramo kugira wigene uvuge ati je simba uwa nyuma, bigenda gute? Igituma ndiko ndahana kugira ngo sinzobe uwa nyuma, ubu ndiko ndashiramwo courage nyinshi. Nduze umwimbu ashobora narose mu mwaka uheze, ndawuduze, nshimishe abavyeyi, nshimishe igihugu, nshimishe n'abarezi bacu. Yego, nivyo nshaka. Umwanya ufata uvuye ku ishure ungana gute wo kwiga kugira uharanire kuba ikibanza, kuronka ikibanza ca mbere? Ku bisanzwe je nshitse muhira nta kindi kintu nyokipa atari kwiga gusa. Nta kandi kazi mfise muhira. Mfise akazi kanyokipa niko gusubira ivyo twize vyose, hama nkasubira kw'ishure ndabizi. Nta kindi kinyokipa nshitse muhira. Amajambo make, n'ivyombo ntiwoza? Ivyombo sha ndabishatse ndavyoza, gusa sibwa gusa ndavyoza, si imisi yose. Ndabishatse ndavyoza, nko wagiye mu ma weekend ndafisha ko koza ivyombo, nkakoropa, nkakora utundi dukorwa, ariko mu yindi misi, lundi, mardi, mercredi, vendredi, ivyo misi nyene sindabirekuriwe. Gukoropa? Gukoropa, gukoropa mva kw'ishure usanga bakorofye. Urumva nanjye sinoshika nkoropa ahandi hantu bakorofye, bicume ngo nabanerekanye akagaye. Hariho hariya benshi kumbure usanga bibagora mw'ishure, byanka ko biga, ugasanga ni ikibazo. Mbega akantu wobwira abantu bashobora kuba banyuma, ugasanga abavyeyi babarihira amahera y'ishure, barabagura ama uniforme, barabitaho uko bashoboye kose, bagaburira iki, ibintu nk'ivyo, ariko bikarangira kw'ishure vyase, naka kajambo ushobora kubabwira? Akajambo nababwira nuko babanza bakarekura ibyo byose vyobabuza kwiga, bakitaho amasomo yaho, kugira ngo bashobore kuha bareke abavyeyi iti ibi bintu batugurira biri n'agaciro kenshi. Nk'ubu nawe n'amakaye yarazimvye, umuvyeyi akurihiye minerval, akurihiye n'amakaye, akuguriye n'ibindi birato iki, ariko ugaca umumaramaza, birateye isoni cane. Ico nobona rero vyiza nuko wokwereka abavyeyi nawe ko ivyo bagukoreye uvyishimiye, ukiga neza, hamwe washira amanota meza nkuko nabo atakintu na kimwe wababuranye. Niko nobahamiriza abandi bakiga, bagatekereza mw'ishure, bagakurikira ivyo abigisha bariko barabigisha, kugira ngo banezeze abavyeyi, kuko nabo nyene baba bazi ko baturungitse kwiga, baba bazi bakitwarika, eka bariheba no kwiheba, ariko bakaturondera twebwe kugira ngo twebwe abanyeshure. Hari n'igihe baheba no kuvuga icayi, iti umwana wanje azokenera iki kw'ishure kino gihe, ngo banywe icayi kandi agihebe, ariko umwana agaca atahana amanota mabi. Rero bono bahana yuko ivyo bintu ubanza bakareka ibintu byose bokipa, babanze bige kugira ngo banezeze abavyeyi babo. Ico nico nobahanura. Turangiza ikiganiro cacu, akantu ka nyuma nagomba ndakubaze: mw'ishure hariho abigisha usanga abigisha neza, abigisha umwigisha gufurahisha cane ngaha kw'ishure, akuryohera gose ariko arigisha, yo bari uwuhe? Ico kibazo umengo kiragoye buke buke. Gusa ngaha kwino shure ni kwino wambeshe, nta mwigisha wo ngaha kwino shure aranca imbere novuga ati ngo yigisha nabi, nta n'umwe. Ahubwo abanyeshure twebwe turi ibigugu twifatira basi hari ukuntu wishira nk'umuntu, iyo wishizemwo umuntu nabi muramira nikuri iyo nta niwe ugiye utora, ariko umushizemwo neza ibintu biragenda neza. Aha kwino shure ryacu rya lycée 5 Kizito nta mwidogo w'abigisha ngo bigisha nabi. Je nukuri kubwiwanje, je mbona ko ibintu byose bimeze bien, yego. Umwigisha aragutwenza ashitse mw'ishure, mugatwenga mwese, mukaryoherwa, mugatwenga, yo bari umwigisha yigisha ikigukiye? Umwigisha wanje arabica bigacika nuko iyo turiko turiga tunezerwa, usanga turiko turaronka n'umwimbu mwiza, kubera ko ashishamo tukatwenga, tukagira gute, akatwigisha nyene usanga ko biraryoha, ari ibintu. Akajambo kamwe yavuze mugatwenga? Akajambo kamwe yatubwiye ati iyo turyamye mw'ijoro hari igihe turota ibintu. Iyo turose ibintu, nk'ubu nk'akarorero, ashobora kurota uriko urasoba, ugasanga wisovyeko. Wumva rero ako n'agakuru katwengeje karyoshe. Umwigisha yubahwe kweri. Rero gira akajambo ushimiye abarongozi banyu, ushimira na directeur wanyu kuba kameme abafasha bikagenda neza. Ukuri ndashimiye umuyobozi wacu, ndashimiye abarezi bacu badahengeshanya kuduhimiriza gukunda kwiga. Asha, nukuri Imana ibahezagire. Natwe abanyeshuri tugiye kubahimiza twige, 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 kugira ngo tuze turonke umwimbu mwiza, tubanezereze, tunezereze abigisha bacu, tunezereze abayobozi, tunezereze abavyeyi, tutetekane igihugu cacu c'u Burundi. Uri umu finaliste, ikintu uriko urakora kugira ngo muri exétat uzoba uwa mbere mu Burundi nikihe? Uyu mwaka rero ngiye kubatamwo, ngiye gukora neza, niga umutima uri mu nda, mvuga ati iki kintu kije ni jewe wa mbere nshobora kucishura, nshobora kucitaho, kugira ngo vraiment mvuga ati asha tugiheze tutawe gukora exétat, ashaka guheza ubwa mbere, nige ndondera ama épreuve, ibintu byose bakoze ndavyegeranye, ndabishire hamwe nzoza gukora exétat vyose biri ngaha mu mutwe. Ivyo ntatahura navyo ndondera abantu babifashemwo kugira ngo nzoze gukora exétat ibintu ari good. Urakoze cyane, tugushimire. Yego, munamwe murakoze. Ni waheza amashuri ushaka kuzobiki? Jewe naba mu niheza amashuri, nanjye ndifuza kuba umu journaliste, vraiment ndavyifuza cane, ndavyifuza cane. Yego, vraiment. Urakoze cyane. Mwumvise yuko yifuza kuba umu journaliste kugira ngo azohora aganiriza abandi. Imana iguhe umugisha. Yego, namwe murakoze. Reka tubashimire mwe mwadukurikiranye. Novuga ati tuzoba dusubira naho ubutaha. Mubandanye mukurikirana bino biganiro. Ndekugenda ubwiye akajambo hariya, babwire bagire subscribe, abantu badukurikiranye bagire j'aime, bagire abonner, ibintu nk'ivyo. Twashaka turangiza tubasaba abantu mwese muzi ko mwadukurikiraniye, mudushireko ama j'aime menshi, mufyonde kuri subscribe. KP1. KP1, mubandanye mumuteza imbere kugira ngo big up. Merci beaucoup, félicitations kuba warabaye uwa mbere. Murakoze cane kandi ndabashimiye ku kano ke mumpaye. Ndababwira yuko. Ntazohengeshanya, nzobandanya niga kwa kundi nyene, mbandanye kuba uwa mbere, kandi ndizera ko no mu gisata ntazogera ndabamaramaza. Ko n'abandi nabo tugiye kubahimiriza babikore nk'uko dutera iteka ishure, abavyeyi, abayobozi, reka dutere iteka igihugu. Akariyo rero kakira uko nyene, si ibintu vya hatari, naho usanga 1000 canke 500 canke 100, aya ari uwakira uko nyene. Oya, nta na kimwe, murakoze. Akariyo kose nza kwakirana umunezero, kandi mwumve ko ndabyishimiye. N'umutima w'urukundo tu. Ego, nta kibazo nuko, kandi murakoze kuza kutugenza kuri ino shure ryacu. Ni ibintu bitesa gege rya mbere prima bibaye, tuzosubira rero. Yego, nibyashika ugatera imbere, uzufasha imbere igihugu, uzuteza imbere igihugu. Ico nico ca mbere nzokora. Ni ukuri nta gikorwa c'igihugu ntazokwitabira, nzogerageza uko bishoboye byose ndavyitabire. Murakoze. Mwakoze namwe, merci.